Ҷыҷыкәа Расҭа-иԥа Хьиба дреиуоуп абиԥара еиҵбыра реиҵааӡараҿы азааԥсара акыр ирацәоу, аҵара-ааӡара аус аҿы ҩашьара зқәым ашьҭа аанзыжьыз рҵаҩцәа. Иара диит 1921 шықәса рзы Очамчыра араион Баслахә ақыҭа. Аашықәса ихыҵуан раԥхьаӡа акәны ашкол ахьышьаҿа анеихеига. Баслахәтәи алагарҭатә школ анаҩс диасит Очамчыратәи аԥсуа школ ашҟа. 1941 шықәса рзы Ҷыҷыкәа Хьиба Аҟәатәи арҵаҩратә техникум дҭалеит, аха уи аамҭазы ихьӡеит Аџьынџьтәылатә еибашьра ду. Лакҩакрак ҟамҵакәа дцоит афронт ахь, аха ажәыларақәа руак аан иоуз ахәрақәа ирыхҟьаны иҩ-шьапык хырҵәар акәхоит. Аԥсныҟа даныхынҳә инаркны аусура далагеит ашкол аҟны. Анаҩс уи аусхк иԥсҭазаара зегьы азикит. Ҷыҷыкәа Расҭа-иԥа иқыҭа гәакьа Баслахә, иара убас аус ахьиуаз ашкол аҟны наунагӡа хашҭра иқәым. Ашкол ахыбраҿы еиҿкаауп аметодикатә уада. Уаҟа еиқәырхоуп Ҷыҷыкәа Хьиба инапылаҩырақәа, иара есыҽны ихы иаирхәоз амаҭәарқәа. Хазы иқәуп хыԥхьаӡара рацәала ианаршьахьаз амедалқәа. Ҳашкол ашҭаҟны иазгәаҳҭоит Ҷыҷыкәа Расҭа-иԥа Хьиба 100 шықәса ихыҵра. Ҷыҷыкәа Расҭа-иԥа Хьиба 100 шықәса ихыҵра анаҳҳәо, уи аԥсуа хаҵа изыҳәан, ҳәарада, иқәра рацәамзаргь ҟалап, аха иара иҭоурых хәҭа-хәҭала уаназааҭгылалак, уи ауаҩ илиршаз даараӡа ирацәоуп. Ҷыҷыкәа Расҭа-иԥа Хьиба Аџьынџьтәылатәи еибашьра ду аҟны ибжа ныжьны дшаазгьы, 43 шықәса рзы иара аибашьра шцозгьы абри ашкол ашҭа дынҭалеит, аусура далагеит, уаҳагьы 2000 шықәса рҟынӡа абри ашкол ашҭаҟны аус иуан, еснагь аҿар рааӡара, апатриотизм рылааӡара, абри акәын ихықәкы хада, иус. Ҷыҷыкәа Расҭа-иԥа Хьиба диижьҭеи 100 шықәса аҵра инамаданы имҩаԥгаз аиԥылара иалахәыз аӡәырҩы иара хаҭала ибзиан дырдыруан. Изызҳауа абиԥара реиҵааӡара аус аҿы имаз абаҩхатәреи аԥышәеи, иааирԥшуаз ақәҿиарақәеи рнаҩсгьы Ҷыҷыкәа Расҭа-иԥа иԥсадгьыл дапатриотын, далахәын амилаҭтә хақәиҭратә қәԥара. Ҷыҷыкәа Расҭа-иԥа Хьиба ауаҩы лаша, абжьыуаа рҿы акәымкәа, Аԥсны зегьы еицырдыруаз ауаҩԥсы 100 шықәса ихыҵра иахьа иахьазгәашәҭо, ҳарҭ Очамчыра араион иқәынхо, Аԥсны иқәынхо ҳазынтәык зегьы даара гәахәа дурала иҳадаҳкылеит. Ари ауаҩы лаша иҩызара, иусура, иԥсадгьыл абзиабара, ари аиҭаҳәара зныктәи аиԥылара акәым, акыр аамҭагьы ауаҩы даҭахуп. Ҷыҷыкәа Расҭа-иԥа дпатриот дуӡӡан иԥсадгьыл азыҳәаны. Абра ашкол ашҭаҿы еиҭаҳау аҵлақәа, шамахамзар аԥсуа шәҟәыҩҩцәа рызынтәык зегьы рнапала еиҭарҳаз ҵлақәоуп. Ари Баслахәаа шәхала шәакәӡам, абжьыуаа ҳхала ҳакәӡам, Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо зегьы рзыҳәа иҭоурыхуп, избанзар, шәкыла иҟоу Аԥсны ашколқәа, саҭашәымҵан, аха Баслахә ақыҭаҿ ада абас ашәҟәыҩҩцәа зегьы, аԥсуа шәҟәыҩҩцәа реиҭаҳамҭақәа џьаргьы иҟаӡам. Абри ихылаԥшра ахьазыжәуа арҵаҩцәа, ашкол аҵаҩцәа идуӡӡаны иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, уаҩ быргк иаҳасабала. Иҿырԥшыгаз, еталонс иҟаз дреиуан Ҷыҷыкәа Расҭа-иԥа Хьиба. Игәалашәара наӡаӡоуп, избанзар, дыҟан, дыҟанаҵ амца ихылҵуан, амца ихылҵуаз уи ҿырԥшыган, уи ааӡаган, уи аҿар бираҟҵас ирхагыланы, раԥхьаҟа амҩахәасҭа ианыҵны, амҩа ду ахь, амҩа ҭбаахь, амҩа ду ахь икылызгоз мҩан. Анцәа иџьшьоуп, уи амҩахәасҭа ианыҵит, амҩаду ианылан иахьа Баслахәтәи абжьаратә школ аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи убри амҩа иҿырԥшыгоу шәануп, уи гәахәара дууп, ԥсыуа школк Аԥсны иҟоу, зыԥсы ҭоу, аӷьараҳәа иҟоу, зҿахәы зҳәо, аҵара-ааӡаратә процесс иҭышәынтәалан иахьыҟоу ҳәа иԥхьаӡо школуп, уи азыҳәаны даара иҭабуп ҳәа шәасҳәоит зегьы. Абра иҷкәын, иӡӷаб, маҭацәа зегьы абраҟа шәыҟоуп. Игәалашәара наӡаӡа иҳамоуп, шәара шәашәтәы акәын, аха шәхала дышәтәӡамызт, ари амилаҭ зегьы дыртәын, уи азыҳәаны ҳхы рхәаны иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит. Ҷыҷыкәа Расҭа иԥа Хьиба ашкол напхгара анаиҭоз аамҭазы арахь ҿыц аусура ҳәа иааиуаз арҵаҩцәа абыкь еиԥш дырзыҟан, иҳәаа ақәиҵон, иԥышәа рымаидон. Кыр шықәса ус еицаҳуеит. Аӡәгьы даныҟамыз, хәыҷык баб ус акәӡамыз ас иҳәоз ыҟан, аха Аҟәантәи иаама, Очамчырантәи иаама, ианааилак абри аҟәарс агәҷарақәа ишрыхӡыӡаауа еиԥш, абас дҳахӡыӡаауан. Убыс ҳиааӡеит. Иара ибзоуралоуп. Иара иаҳирҵаз, иара иаҳирбаз, ҳаԥхьаҟагьы ахәыҷқәа злаҳааӡашаз, иҳазҳәоз иара иакәын. Ҷыҷыкәа Хьиба иҵаҩцәа еснагь ирылаиааӡон аԥсуара, аԥсадгьыл абзиабара. Ирацәаҩуп иааӡамҭацәа аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз. Ашкол аушьҭымҭацәа арҵаҩ ду еснагь гәыблыла дыргәаладыршәалоит. Аԥсуара ҳалааӡаны, ҳхымҩаԥгашьа, ҳтәашьа-ҳгылашьа, аԥсуа қыҭа аҟны иџьабаа иҳадыз аҵаҩцәа акыр нас ирнырит ҳара ҳҵеицәа. Еснагь иара Џьынџьтәылатә еибашьра дшалахәыз ала, еснагь аԥхьа иргылон абри Џьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз ҳҵеицәа рыӡбахә, еснагь абас иаарту аурокқәа ҟаҵо, аиԥыларақәа ҟаҵо, Џьынџьтәылатә еибашьра иалаз зегьы ааганы абри аиԥыларақәа еиҿикаауан есымша. Убри ҳалааӡазар акәхарын еиҳараӡак, нас абыржәтәи ҳџьынџьтәылатә еибашьра аналагагьы ҳаҷкәынцәа хацәнамырха игыланы Баслахәаа рыҷкәынцәа аӷа хәымга ӷәӷәала иҿагылеит, рхы иамеигӡаӡакәа зхы ақәызҵаз ирацәоуп. Аиԥылара мҩаԥысуан акыр аԥхарра аҵаны. Аҵаҩцәа исахьаркны ажәеинраалақәа ирыԥхьон, инарыгӡон ашәақәа, аԥсуа кәашарақәа. Ахәылԥазы аиҿкааҩцәа иҭабуп ҳәа раиҳәеит Ҷыҷыкәа Хьиба иԥа Дмитри. Иахьа абас ихьӡала иҟарҵаз иҭабуп ҳәа расҳәоит, иҭабуп ҳәа расҳәоит ҳасасцәа иахьа имҩахыҵыз, абрахь иаҳзааз. Абзиара шәыдкылазаат, Павел Нестор-иԥа, аиҳабы дшәықәыхшоуп, абраҵәҟьа шәтәоуп. Иҭабуп, абраҵәҟьа ашкол адиректор абра дгылоуп. Иҭабуп ҳәа ласҳәар сҭахуп. Абра аҵаҩцәа, ахәыҷқәа зегьы абзиара шәымазаат, иҭабуп идуӡӡан, иҭабуп абас саб дахьышәхамышҭуа. Ари знык акәым, ари ҩынтә акәым абас иҟашәҵоижьҭеи. Ҷыҷыкәа Расҭа-иԥа ашкол иазынижьыз аҭынха, атрадициа бзиақәа араҟа иахьагьы еихаҳауа иааргоит. Иара дыззышәаҳәоз аԥсуара абжьы рыҩныҩуеит акласстә уадақәа. Алиас Корсаиа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.